selalu dengan setianya hadir untuk berkunjung ke rumah sakit kita, terutama ke Bangsal Baru, ke Poli Baru, ya, untuk berobat, supaya sembuh, Pak. Supaya tidak sakit lagi seperti dulu lagi, supaya kondisinya stabil dan sehat, bisa bekerja kembali, ya. Jadi mungkin sedikit aja kita penduluhan di sini mengenai etika batuk, ya. Rata-rata pasien yang kunjungannya ke Poli Paru ini kan semuanya batuk-batuk, ya Pak, ya. Keluhannya batuk-batuk banyak. Kedua mungkin sesak napas, ketiga mungkin nyeri dada, ya, atau yang lain-lainnya. Tapi gimana caranya tentunya kita mengatasi batuk ini, ya? Yang pertama, batuk ini itu gampang menularkan kepada pasien yang lain, ya. Kadang saya sedang di dalam terdengar batuk-batuk bapak-bapak, dari satu pasien ke yang lain batuk-batuk bisa menularkan, ya. Gimana caranya? Yang pertama, caranya bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, kalau kita punya tisu, ya, kita tutup batuk kita pakai tisu. Ambil tisu, kita tutup, ya. Sudah itu kita tutup, sudah selesai batuk, tisunya dibuang ke tempat sampah, ya, dibuang ke tempat sampah. Kalau kita nggak punya tisu, gimana caranya? Caranya kita pakai baju kita, batuk, itu, ya. Jadi dianggap serat-serat kain kita ini bisa membunuh kuman, atau paling tidak dia tidak menularkan berterbangan ke tempat yang lain, ya. Jadi batuknya seperti ini, atau ke sini, atau ke sini. Kalau lengan kita panjang bisa ke sini, kalau tangan baju kita pendek ke sini, ya. Itu caranya. Kalau seandainya tidak ada tisu, ya. Kemudian kalau sudah batuk biasanya disertai dengan dahak, ya Pak, ya. Ya, biasanya ada dahak yang keluar. Gimana caranya? Kalau ada berdahak, Bapak buang ke kamar mandi, ya. Bapak buang ke kamar mandi, nggak boleh buang sembarangan, Pak, Bu, ya. Kita buang ke kamar mandi, kemudian kita siram seperti itu. Gampang, ya Pak, ya. Jadi penyakit paru-paru ini kan banyak, terutama yang paling sering kita takutkan adalah TBC, ya. Tapi dari semua yang hadir sekarang nggak semuanya TBC, saya tahu, ya. Pasien asma ada, pasien PPOK ada batuk karena alergi ada, tapi tetap supaya tidak menularkan penyakit ke orang lain, cara penanganan etika batuk seperti tadi, ya. Jadi yang pertama pakai apa, Pak, Ibu? Pakai tisu. Nah, ada tisu pakai apa? Pakai baju. Pakai lengan baju. Nah, dahaknya dibuang ke WC atau ke kamar mandi. Jadi ya Pak, ya. Oh ya. So, kalau ada yang nggak hariko keterangan nabo inian ke kawan-kawan lainnya, ya. Gitu caranya. Nah, oke, singkat aja karena kita mau pelayanan lagi. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.